Deepak Chopra Audio Meditatsioon. Eestikeelseks tõlkis Ave Eero, kohandas ja sisse loeb Piret Fireferi. Tere tulemas 17. päevale. On neid, kes elavad päevast päeva muretsedes sellepärast, et pole piisavalt seda, mida nad peavad vajalikuks oma õnne ja turvalisuse jaoks. Kehad tõenäoliselt kajavad tagasi seda tunnet, saates sõnumeid ebamugavusest, ärevuse, mure või stressi kujul. Ent see ei pea nii olema. Selle asemel. Õppides usaldama universumi arukust ja praktiseerides muretult elamist, saame elada ilma hirmuta, muretsemata ja ilma selleta, et meie tähelepanu keskmes oleks puudus. Me saame eeldada vaid parimat ja elada oma elu lähtudes tõelisest rõõmust. Kui meel toidab keha muretute mõtete ja tunnetega, siis keha pöördub tagasi oma loomulikku, õnnelikkuse ja rahu seisundisse. Ja sellest seisundist lähtudes oled sa võimeline taas mäletama, kes ja mis sa tegelikult oled. Vaimne olend, kes on alati ühenduses universumi loova väega. Oma tõelise olemusega taas ühendudes ületad sa nähtamatu piiri ego ja tõelise olemuse vahel. Sa hakkad end tundma muretumalt, leidma huumorit igapäevaelu tingimustes, rohkem naerma, isegi enda üle, sest sa ei võta end enam nii tõsiselt. Sa tuled ootamatustega toime rahulikult ja kergelt ja sinu elu saab melodraamast vabaks. Kuidas see on, kui sa õpiksid lahti laskma tuleviku pärast muretsemisest ja selle asemel usaldaksid, et alati on piisavalt kõike, mida vajad või soovid? Kuidas see muudaks seda, kuidas end tunned? Kas tunneksid end õnnelikumana ja muretumalt? Märka, et kõik need omadused on sulle kättesaadavad just praegusel hetkel, kui sa nad valid. Ja selles lõdvestunud ja õndsas seisundis pole sul millestki puudus. Kõik su vajadused on rahuldatud, eranditeta. Praktiseeri elamist igas hetkes kergusega ja avatud südamega ning pööra tähelepanu sellele, kuidas need muretud hetked kannavad endaga suuremat küllust ja piiritud rõõmu. Sul võib abi olla sellest, kui võtad aega, et meenutada häid aegu. Vaadata vanu fotosid, kuulata oma lemmiklaulu, silita oma kassi või koera, tee mõnus jalutuskäik, või veeda aega inimesega, kes soojendab su südant. Koge rõõmu kõigest sellest, mida armastad, kaasa arvatud sina ise. Vaimse olendina ei karda sa midagi, sest tead, midagi pole vaja karta. Ja kõige olemasoleva tõeline olemus on armastus. Kui alustame oma meditatsiooniga, võta hetk aega
et suunata tähelepanu oma südamesse ja keskenduda tänasele kesksele mõttele. Lähen kerge südamega ja muretult läbi elu, teades, et kõik on hästi. Alustagem. Palun leia endale mugav asend. Aseta käed kergelt sülle või küljele ja sulge silmad. Nüüd liigu oma tähelepanuga enda sisse, sisemisse rahupaika, kus kogeme ühendust kõrgema minaga. Lase kõikidel mõtetel minna ja hakka jälgima oma sissehingamist ja välja hingamist. Luba endal iga sisse ja välja hingamisega üha enam lõdvestuda. Tunda end mugavamalt ja tunda suuremat meelerahu. Tutvu tänase sanskriti mantraga. Korda seda mõtteis ja lase sel kergelt pingutusteta voolata. Sat, Chit, Ananda. Sat, Chit, Ananda. Olemasolu, teadlikkus, õnnistus. Sat, Chit, Ananda. Mill iganes sind eksitavad mõtted, keha aistingud või ümbritsevast keskkonnast kostuvad helid, too oma tähelepanu lihtsalt tagasi ja korda mantrat vaikselt oma peas. Sat, Chit, Ananda. Palun jätka oma meditatsiooniga. Ma jälgin aega ja meditatsiooni lõpus annan märku, et on aeg mantra vabastada. Sat, Chit, Ananda. Thank you.
On aeg vabastada mantra. Palun too teadlikkus tagasi oma keha juurde. Võta hetk, et puhata. Aeglaselt ja sügavalt sisse ja välja hingates. Kui tunned, et oled valmis, ava aeglaselt silmad. Päeva jätkates hoia endas kerguse tunnetust, meenutades endale tänase päeva keskset mõtet. Lähen kerge südamega ja muretult läbi elu, teades, et kõik on hästi. Namaste.